الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علوم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أصراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من الصالح الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي السور، وعلى آله وصحبه وتابع في السبيل النور. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عند ذكر الأولياء تتنزل الرحمات. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sedikit daripada manaqib Al-Arif Billah Maulana Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, yang mana apabila dibacakan manaqib para awliya Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menurunkan rahmat bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa yang kita baca ini manaqibnya seorang waliullah betul-betul hak, tiada lagi dikhilaf di antara para ulama. Di antara tabiat Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu, bahwa beliau itu ketika masa kecilnya hingga sampai khat mursyidnya, beliau sangat memuliakan ibu bapaknya, dan juga beliau mengekalkan musyahadatil wujud dan muraqabah serta ibadah, hingga meninggalkan daripada adat serta melawani ia akan hawa nafsunya, hingga daripada yang halal sekalipun. Tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang tuanya ketika hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Apabila sampai waktu sahur, maka bangunlah dia daripada tidurnya, lalu ia rotib sahur. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu pula ia rotib subuh hingga terbit matahari. Tatkala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah yang sunnatul isyraq 2 rakaat. Apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu adalah 8 rakaat. Syahdan adalah hal beliau itu siang dan malam selalu zikrullah, dan beliau suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia, serta masuk khalwat dan melazimkan ziarah ke baki, yakni tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Al-Quran di tempat itu. Dan adalah hal beliau itu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaannya dia menjalani akan jalan thariqat dan hakikat, beliau memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani membawakan baju jubah putih pada Tuan Syekh Muhammad Samman di dalam khalwatnya. Lalu dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani akan baju jubah itu pada Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Maka cukuplah Tuan Syekh Muhammad Samman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan kelakuan Tuan Syekh Muhammad Samman pada ketika itu, beliau menyembunyikan akan ilmu dan amalnya, hingga datang kepadanya perintah Hadratul Rasul yang menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul, seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang daripada beberapa negeri sebab mendengar kabar tentang Tuan Syekh Muhammad Samman di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka banyaklah orang yang datang daripada beberapa negeri untuk mengambil tarekat kepadanya, serta orang yang datang kepadanya itu baik dari kalangan raja dan orang-orang yang kaya, yang memberi hadiah kepada beliau seperti emas dan perak serta yang lainnya. Manakala sampai hadiah itu kepadanya, maka dibagikanlah kepada segala fakir dan miskin hingga tiada tertinggal lagi di dalam tangannya.
Sebagian daripada wasiat Tuan Said Muhammad Saman radhiyallahu anhu, lazimkanlah oleh kamu segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah, sembahyang Jumat, membanyakkan zikrullah guduan wa asyian, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Lazimkanlah musyahadah wahdatul af'al, wahdatus sifat, wahdatus zat serta muraqabah, dan banyakkanlah membaca Al-Qur'an dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta membanyakkan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia, serta menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujar Syekh Saman, beliau mewasiatkan kepada kita, maka hendaklah kita selalu banyak-banyak membaca selawat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, serta meminta ampun atas segala-segala kesalahan kita, baik kesalahan yang disengaja ataupun tiada disengaja, kecil maupun ataupun besar, daripada segala dosa-dosa kita semua. Apalagi kita memasuki daripada bulan Sya'ban ini, maka hendaklah kita selalu banyak minta ampun dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khamsul layalin la turaddu fihinna da'wah." Ada 5 malam yang mana tidak tertolak doanya pada malam tersebut. Pertama ialah awal lailatul Rajab, malam pertama daripada bulan Rajab. Yang kedua adalah Lailatul Nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga adalah, dan keempat, Lailatul Aidani, 2 malam daripada hari raya. Dan yang kelima adalah Lailatul Jum'ah, yakni malam Jumat. Maka ketika kita bertepatan dengan malam nisfu Sya'ban nanti, mudah-mudahan segala kesalahan kita dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala atas apa yang kita perbuat disengaja maupun tidak disengaja. Dan mudah-mudahan kita di dalam nisfu Sya'ban nanti catatan amal kita itu dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala kejahatan dan diganti daripada segala kebaikan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga di malam nisfu Sya'ban nanti kita selalu diberikan kesehatan, sehat wal afiat, panjang umur, serta diberikan kemudahan untuk beribadah di malam nisfu Sya'ban nanti. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga selalu mengabulkan hajat kita, baik hajat dunia dan akhirat, serta mengamalkan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah, serta mengamalkan apa yang sudah diberikan wasiat oleh guru-guru kita dan juga diberikan wasiat oleh para aulia Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa Syekh Saman Al-Madani, yakni barang siapa yang membaca doa ini, Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk dalam jumlah martabat fadilat wali kutub. Lagi kata beliau, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut, dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia dan akhirat nanti. Mudah-mudahan kita apa yang kita sampaikan pada malam hari ini sedikit mudah-mudahan ada manfaatnya, dan mudah-mudahan kita semua kawan mengamalkan di malam nisfu Sya'ban nanti amaliyah yang sudah diberikan kepada kita dalam istiqamah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dimudahkan dalam beribadah malam nisfu Sya'ban nanti. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan iman, membawa iman sempurna, mati dalam keadaan husnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala, baik sangka kepada makhluk-makhluknya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita, ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran-jiran kita, dan seluruh daripada kaum muslimin dan muslimat, serta kita dimatikan dalam ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa quniyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.